nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng hte, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hku nna kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 16 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta rum 5 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung a shiga hte hpang jahtum e yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 1 kaw nna 6. Yesu gaw, Ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung rai nga nngai, ngai hte n rai yang, kadai mung Wa kaw n du lu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hpang jahtum shana shat sha yang na Yesu a mungga hpe anhte na lu na ga ai. Kasa Pawlu gaw bai hkrung rawt ai Karai Kasang a lam hpe hkaw tsun ai. Madu Yesu gaw shinggyim masha ni a mara a matu si hkam ai. Masum ya nhtoi hta shi bai hkrung rawt na lam hpe hkaw tsun ai. Kasa Pawlu gaw ya ngai hkaw tsun ai lam ni a matu sakse madun rit nga yang, dai sakse gaw ngai rai nga ai nga shi tsun lai wa sai re. Wa Shabyin Francis gaw, anhte ni gaw Madu Yesu bai hkrung rawt ai lam a sakse ni rai nga ai nga nna, shi asak naw hkrung nga ai ten hta hkaw tsun da lai wa sai rai nga ai. Anhte a makam masham gaw kaja wa manu dan nga ga ai. Anhte ni mungkan ntsa hta sak hkrung nga ai lam gaw, Madu Karai Kasang mungkan ntsa hta matut nga nga ai lam nan mung re. Chyum laika shara mi hta, nanhte n kaja ai laikyang ni hpe mu mada nna, masha ni gaw sumsing mungdan kaw nga ai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu ga, nga jaw da sai rai nga ai. Bai san pra ai masha langai mi mung, nang gaw masha ni aloi ali hte sha hti la lu ai Chyum laika buk langai mi rai nga ai, nga tsun da nga ai re. Dai majaw, anhte mung kaja ai laikyang hte nga sa let, Karai Kasang hpe sakse hkam nga ga law. Sara John Nye Seng Tu, Sara John Nhkrai Mung Hkrang shana ya na Nawku Hpung a shiga, Wa Shabyin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga. N daw dan ai sha madat mara ga, nga nna Wa Sharabyin tsun lai wa shiga, Wa Sharabyin Liyu 14 gaw, San Petru a lup sunghku nga ai kaw, misa hkungga nawng jau ai hte, ni shep hpa li ai nawku htingnu kaw mung akyu hpyi lai wa ai hpe chye lu nga ai. Wa Sharabyin Liyu 14 gaw, laban jahpawt e Vatican, Grottos de sa du kawa nna, San Petru a lup makau na tawn hkungri hta e chyoi pra ai misa hkungga nawng jau ai a lam galaw lai wa ai re. Bai, Holy See Press Office kaw na ndau shana laika hta tsun da ai hte maren, misa hkungga hpe e san pra ai Augustine Hpung na, Prior General rai nga ai, Wa Jau Alejandro More Anton hte rau galaw lai wa ai rai nga ai. Misa hkungga ngut ai hpang, Wa Sharabyin Liyu 14 gaw shi a shawng na Wa Sharabyin ni a lup ni hta e atsin sha rai akyu hpyi ai aten hpe galaw lai wa ai. Mungkan ting na Wa Sara daw ni hte sara magup na jau ni a lapran kahkying gumdin lam hpe e kumla shatai ya ai. Nishep Paliya kaw mung, jahkring mi hkring let aten jaw lai wa ai lam hpe chye lu nga ai. Anhte a asak apra hpe Madu a lata hta ap da nga ga, nga nna mung tsun lai wa ai. Wa Sharabyin Leo 14 gaw, ndai grau ahkyak ai laban shani a matu tsun ai mungga hta, sagu ram wa kaja a kabu gara shiga hpe shawng nnan e English ga hku tsun ai, dai hpang Italian ga hku hkaw tsun lai wa ai mung rai nga ai. Shi a hpyi htarai sasana magam bungli nnan hpe hpang ai shaloi, Wa Sharabyin gaw Yesu Hkristu a kasi hpe tsun nna, anhte kamhpa nga ai wa, shi Madu hpe myit madu jung shangun lai wa ai kanu nhtoi hta e laksan shakawn shagrau ga tsun ai hta, Karai Kasang a tsawra myit hpe e madun dan ai mauhpa lam langai gaw, kanu ni grau nna shanhte a kashu kasha ni hpe e lui hkrat jaw ai tsawra myit re nga nna mung tsun lai wa ai. Kanbau magam bungli a matu rau tam ai lam, dai ni na magam bungli a matu akyu hpyi ai nhtoi ngu ai madung lam rai nga ai magam bungli galaw na matu shaga la ai lam hpe tsun let e, Wa Sharabyin Leo gaw shi ra lata poi garai n shang shi ai shawng hte ngut ai hpang e Cardinal ni hte zuphpawng galaw ai shaloi, ndai ga baw hpe ahkyak shatai tsun shalawm lai wa ai mung rai nga ai. Anhte yawng gaw bungli rau jawm tam ra ai shawng nnan, anhte a prat hta e masha ni a ntsa e yu kaji ai lam n nga ai sha, kasi kaja, kasi jaw ai hku nna, kabu gara ai hte kabu gara shiga a kabu hpa lam hte sakhkrung hkawm sa ai hku nna, kaga masha ni hpe e myit daw myit hten n shangun ai sha, ramma ni hpe Madu a nsen hpe e na la lu na matu hte, dai nsen hpe e hkan nang nna, kamsham ai nawku hpung hta daw jau na matu ladat ni hpe e tam ra ai nga na mung tsun lai wa ai. Madat marai lam a atsam, Wa Sharabyin Leo kawn kabu gara shiga hpe e mungkan ting chyam bra wa na matu tsun shadun let e, kamsham ai hpung masha ni hpe e myit hkum daw myit, hkum hkrit myit ngu nna n-gun jaw tsun lai wa ai. Ya na zawn sasana galaw ai hta e kalang lang anhte a asak prat hpe pyi ap nawng kau ra ai aten ni nga nga ai hpe chye da ra ai. Anhte ni gaw Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai hte e, anhte langai hte langai mung shada da madat mara hkat ra ai hpe mung madung da nna tsun shadum lai wa ai mung rai nga ai. Madat mara ai lam gaw, teng sha anhte ni hpe e jahkrung bawng ban lu na chyinghka hpe hpaw ya ai nga nna tsun ai. Dai gaw, hkuhkau mahkrai ni hpe e gawgap lu na matu npawt nhpang rai nga ai. Shi a sharabyin aya hpe hkam la hpang ai shani kaw nna, ahkyak shatai tsun shadum ai lam langai mi mung rai nga ai. Bai, anhte gaw madat mara na matu sharin la ra ai, mara n shagun ai, anhte a tengman ai lam ni yawng nga ai. Kaga ni hta garan kachyan na hpa mung n nga ai ngu sawn la let e, chyinghka pat ai lam n mai galaw ai, nga nna Wa Sharabyin tsun lai wa ai. Ndai zawn re ai shagrit shanem ai myit masa hte sha, Madu anhte hpe e gara shara de shaga la nga ai hpe grau nna asan ja chye lu na re nga nna matut tsun shadum da lai wa ai hpe, Vatican shiga dap kaw na chye lu ai hku re. Shiga dap ni gaw simsa lam hpe shabyin shatai ya nna, ga si ni hpe gaw laknak n mai shabyin shangun ai nga nna, Wa Sharabyin tsun lai wa ai shiga. Wa Sharabyin Leo 14 gaw Roma mare na Wa Sharabyin ra lata poi a lam tsun shapraw ai media hpaji ninghkring ni hte hkrum shaga let tengman ai lam hpe daw jau na matu hte simsa lam hpe shalat na matu tsun shadut lai wa ai. Shi tsun ai hta matut mahkai lam gaw shinggyim uhpung uhpawng a htunghking hpe shalat ya ai hta karum ya nga ai. Shi gaw, Sharabyin aya dang da hkrum ai kaw nna, nhtoi 4 ya shani e Roma mare kaw nga ai hpung masha ni hte rau, Wa Sharabyin Francis n nga mat ai lam, Wa Sharabyin a ra lata poi hte shi a shawng nnan na lam ni hpe e ka shara ya ai Roma mare na shiga dap ni hte hkrum shaga lai wa ai. Lai wa sai bat 1 ya shani hta, Vatican na Paul 6 gawknu hta shiga dap ningbaw ni hte hkrum shaga ai ten, ndai yak hkak kyin dut ai bat laman hta n hkring n sa bungli galaw shakut lai wa sai shiga dap ni hpe Italy ga hku nna chyeju dum ai lam tsun lai wa ai rai nga ai. Wa Sharabyin gaw shinggyim masha ni hte mabyin matsa ni hpe gara hku tang madun nga ai hpe myit maju jung let, simsa lam hpe shabyin ya nga ai matut mahkai ladat ni hpe matut galaw na matu saw shaga tsun shadut ai hku nna, shi a mungga hpe hpang wa ai rai nga ai. Shi gaw shiga dap hpaji ninghkring ni hpe kaga shai hkat ai hku matut mahkai ai lam hpe sharawt galaw na matu saw shaga lai wa ai. Dai ladat ni gaw gara hku mung myit hkrum lam n tam ai, hpyen ga si ni hpe n lang ai, shingjawng hkat ai htunghking hpe n hkan sa ai sha, tengman ai lam hpe tam ai shaloi, shagrit shanem let tam ra ai, tsawra myit hte galoi mung n garan ginhka ai, nga nna tsun lai wa ai. Anhte a matut mahkai ladat gaw grai ahkyak ai, nga nna tsun lai wa ai. Anhte gaw ga si ga ngau ni hte sumla ni majan hpe n mai ngu tsun ra ai, majan a kasi ningli hkrang hpe ningdang kau ra ai, nga nna tsun lai wa ai. Wa Sharabyin gaw tengman ai lam hpe tang madun ai majaw, htawng rawng nga ai shiga dap ni hpe Katolik nawku hpung kaw nna myit hkrum ahkying gumdin nga ai lam hpe bai madi shadaw let, shanhte hpe dat ya na matu hpyi shawn da lai wa ai. Wa Sara Byin tsun ai hta, shanhte a tsinyam tsindam gaw lawt lu ai hku tsun shaga ai lam hte shiga lawt lu ai lam a ahkyak ai lam hpe mungkan hpe shadum ya ai. Shiga chye ai masha langai hkrai sha lawt lu ai hku lata la mai ai, nga nna kahtap tsun lai wa ai. Dai hpang Wa Sara Byin Liyu 14 gaw, shiga dap ni hpe tengman ai lam a matu daw jau ai lam hta shang lawm lai wa sai ni hpe chyeju dum ga tsun let grau nna, lai wa sai aten hta nawku hpung ningbaw ningla n nga ai aten hta Hkristu a tsawra myit tsawm htap ai lam hpe, nawku hpung a lam hpe shadan ya lu ai shanhte galaw ai lam ni a matu chyeju dum ga tsun lai wa ai. Shi gaw anhte a ningpawt ninghpang akri namta hpe e mungkan de karan kachyan na matu, htunghking myit masa hte yu maya hte lang mai ai ga si ni hpe tawn kau da nna, shakut shaja ai lam hpe shakawn shagrau lai wa ai. Shi matut tsun ai hta, anhte a aten gaw tsun dan na matu yak ai, hkawm sa na matu yak ai ga baw law law hte hkrum shaga nga ai. Dai ni gaw, anhte langai hte langai hpe shinggyim masha ni a shinggyim nga pra masa hpe lai di na matu saw shaga nga ai. Nawku hpung gaw aten ladaw a majaw byin pru wa ai mayak mahkak lam ni hpe hkrum katut ra ai, nga nna tsun lai wa ai. Dai hte maren, matut mahkai lam hte shiga sawk sagawn ai lam gaw aten hpe laba wa shinggan e n nga ai. San pra ai Augustine gaw ndai lam hte seng nna sadi jaw ai lam hta, anhte kaja ai hku nga sa ga, dai shaloi aten masa ni kaja wa na re, anhte hkum nan gaw aten ni re, nga nna tsun lai wa ai. Wa Sara Byin Liyu 14 tsun ai hta, dai ni na mungkan gaw anhte hpe myit masa shing n rai pati langai ngai hpe n-gun jaw ai tsawra myit n rawng ai ga ni a myit rup myit tsang lam ni hta sum mat shangun lu ai. Shi tsun ai hta, shiga dap ni gaw anhte lang ai ga si ni hte anhte lata la ai hkrang ni hku nna, ndai zawn re ai Babe Htingnu ntsa kaw na mungkan hpe lam madun na matu yak hkak ai lam hpe hparan ra ai, nga nna tsun lai wa ai. Matut mahkai ai lam gaw shiga htawn shalai ai lam sha n rai, htunghking shinggyim masha hte dajade makau grup yin hpe shabyin ya ai lam mung rai nga ai. Dai makau grup yin ni gaw bawng ban jahkrup hkat ai shara ni tai wa ai, nga nna mung tsun lai wa ai. IT hta lit la chye ai hte myit sawn sumru chye ai myit rawng ra ai Artificial Intelligence, AI, rawt jat wa ai lam hpe madi madun let, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw AI a grai kaba ai atsam hpe shinggyim masha yawng akyu a matu jai lang lu na matu hte shinggyim masha yawng a akyu ara hpe hkam la lu na matu, lit la chye ai hte myit sawn sumru chye ai lam ni rai ra ai, nga nna tsun lai wa ai. Hpang jahtum hku nna, Wa Sara Byin Liyu 14 gaw, n nga masai Wa Sara Byin Francis a 2025 ning mungkan matut mahkai ninghtoi mungga hpe bai kahtap tsun shalawm lai wa ai. Anhte gaw lachyen lahka ai lam hte masin pawt ai lam, n ju n dawng ai lam ni hte n dawng n yawt ai lam ni yawng hpe yeng san kau nga ga, nga nna tsun lai wa ai. Ga si ni hpe laknak n shatai nga ga, dai hpang mungkan hpe laknak jahkrat kau na matu karum ya na re, nga nna tsun n-gun jaw lai wa ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi David Abu shingwi shapyaw da ai, Nu Maria ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Dingsing jau aseng San Luka shara ninghtawn, Pumsipa kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw shawng nnan, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai aten hta, Manmaw kata majan ni hta myu hte mungdan a matu asak ap nawng lai mat wa sai myu sawt share shagan ni yawng hkra ngwipyaw ai ja mungdan hta ningai nga lu u ga, ja ja akyu hpyi ya dat let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Mungji jau ginwang, Tamun e ginwang daw kaw shanu nga ai amyu shayi hpung komiti ni kaw na, shawng lam majan pa hta shakut shaja nga ai myu sawt share ninghkring ni yawng hpe hkam kaja hkam jan lu ai atsam marai ni Wa Karai Kasang jaw ya u ga, anhte a shanglawt mungdan mung alwan sha awng padang dip la lu u ga, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlipa jau aseng, Hkasan shara ninghtawn Hkasan mare kaw ngal lai wa nna ya, Dingsing jau aseng, Lana shara ninghtawn Bumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Jitawng gaw, shawk nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Tsawra ai chyinghkai awa Yawsep Hpaula Nawtawng hte anu Rosa, Pausa Kai Yan a ngwipyaw hkam kaja asak galu wukup ku let, kashu kasha ni hpe shaman ga law law tsun ya lu ai kanu kawa yan tai nga mu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Hkat jau ginwang Daw Hpum Yang kaw nga lai wa nna ya majan a majaw, Dingsing jau ginwang Lana shara ninghtawn, Bumsip pa kaw shanu nga ai Yawsep Maran San Awng gaw, chyeju madu Wa Jau Lahpai Zau Yaw a wenyi hte Sara Nawng Ji a wenyi, Karai Kasang a ngwipyaw ai mungdan hta e ban sa nga lu ga matu myit dum kyu hpyi ya ai. Ya ten, anhte a mungdan hta majan a majaw, matsan mayan hkrum nga ai ni, kawsi hpang gara hkrum nga ai, myit ru myit tsang hkrum nga ai ni yawng, myit ngwi myit pyaw ai, shalan shabran ai, hkam jan lu ai chyeju ni hkam la lu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, n-gun jaw dat lu ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban gaw, ya ten Ari magam gun nga ai Wa Jau hte mama ni, sara sara num ni yawng, myit n daw ai sha, ra ang ai magam bungli ni hpe kangka ai hte matut shakut shaja ap nawng daw jau lu mu ga, laksan kyu hpyi ya let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nu Maria ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. He, hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.